Hey. என் பேரை கேட்டு கால் நடுங்க சொல்லாதே என்று உந்தன் வாயடைக்க என் மீது கோபம் இங்கு பார்த்தொடுக்க என் பின்னே வீச இங்கும் வாழெடுக்க டிங் டாங் பொண்ணை கட்டி வச்சு ஒதப்பேன் டிங் டாங் பொண்ணை எட்டி எட்டி மிதிப்பேன் டிங் டாங் போ கையை கால முறிப்பேன் டிங் டாங் பொண்ணை சாவடிச்சு எரிப்பேன். Welcome to the life of a murder. Cold in the air through the fear and the murmurs. Don't turn around cause they just might hurt ya. Murk ya, stab you in the chest and preserve ya. A human being with a criminal mind, inclined to no mercy shown by the divine. A line they co-sign when they finna arrive, organized by the death of mankind demise. One time there's a killer in our midst right here. The blood on the hands of the one with the spear. Debonair in his movements, ruthless will kill a grown man just for the sheer amusement. But don't make me do this, kill the enemy because the enemy's a nuisance. I roam free like I'm Buddhist. Call me the crudest, gun smoke, stay humid. Ding dong, பொண்ணை கட்டி வச்சு ஒதப்பேன். Ding dong, பொண்ணை எட்டி எட்டி மிதிப்பேன்.